komið, sæl og blessuð. Það allt í reiðu hér á Þórsendinum. Leikurinn hafinn. Sannkallaður toppslagur. Þetta gekk ekki upp. Bytum við. Og já, glæsilegt. Komið mark. Vel gert, frábær. Sandra, komin hérna, tekur markmanninn og setur hann auðveldlega í netið. 2-0. Á 37. mínútu. Þessi engin á, þetta hann hafði ekki bætt neinu við, jú, þetta flautar hann, hann var nákvæmlega engu bætt við. Staðan 2-0 fyrir Þór Káa í hálf. Rakel með skotamarki, en Chantel grípur þetta örugglega. Rakel Hennudóttir að við það komist í gegn skot rétt framhjá Það Kaylee nær að koma boltanum áfram þar Tanai hún nær sendingun í teik og Þarna vorum við nálægt í Arna vel gert Hún dugleg, hún Sandra glæsilega gert, hún komin hérna inn í teginn, komdu með skotið, allt of seint. Það mikill baráttu vilji stelpunum. Það ætla ekki frábær sending hjá henni Katrínu. Þarna Áni Sandru, Þarna munaði litlu. Heili í barðinni, flottur bolti Ána söndrið, núna kemur Nei Ég held að þetta væri mitt Það sem þetta Já, leiklokið Bryngjir Valdimarsson Dómari leiksins Flautar til leiksloka Við sendum breiðablik heim